Protehá bo trabou. Lesa Proverbionan 6, 6 te 8. Bai wak vruminga, abo floho, opservá su maneranan i sea sabí. E no tin hefe, ni kapitan, ni gobernante, tòg e ta prepará su kaminda den zomer i ta rekohé su provishonnan den tempu di kosecha. Kiko nos por siña for di e vruminga? No solamente vruminganan ta traha duru, mas duru ku sernan humano, si nos kompará e peso ku nan ta kapas pa karga ku e peso ku sernan humano por karga den proporshon na nan respektivo pesonan. Pero vruminganan ta traha independientemente i no tin nodi di wòrdu supervisá. E motibu prinsipal pa nan trahamentu duru ta e futuro. Nan ta antisipá tempunan di tròbel, wenter, i ta prepará nan mes pa eseinan. Asina anto, e vruminga ta siña nos e sabiduria di pensa over di futuro ora di traha plannan òf ora di kuminsá un aktividat. Esaki ta un pregunta ku ta demandá konsiderashon di kada mayor, kada maestro, kada studiante, kada ser humano, sea hóben òf bieu. Ningun plan di negoshi òf di bida por ta sano òf kompletu si e ta brasa solamente e añanan kòrtiku di e bida presente i no ta hasi provishon pa e futuro eterno. Lesa Proverbionan 6, 6 te 8. Bai wak vruminga, abo floho, opservá su maneranan i sea sabí. E no tin hefe, ni kapitan, ni gobernante, tòg e ta prepará su kaminda den zomer i ta rekohé su provishonnan den tempu di kosecha. Kiko nos por siña di e hende floho? Ta e hende floho ta esun ku mester siña algu for di e vruminga, no di e otro banda. Bai serka e vruminga, abo floho, opservá su kamindanan i sea sabí. Proverbionan 6, 6. Bai wak vruminga, abo floho, opservá su maneranan i sea sabí. Miéntras ku e vruminganan ta trahando, e flohonan ta drumi. Miéntras ku e vruminganan ta produktivo kosechando, e flohonan ta tene nan dos mannan krusá, símbolo di flohera. E vruminganan ta surpasá nan mes dor di karga pesonan mas pisá ku nan mes i dor di prepará pa futuro. E flohonan ta biba den presente i ta okupá solamente ku nan mes. Ounke indiferensia i flohera ta wòrdu kondená akinan, nos mester kòrda tambe ku bida ta konsistí di mas kos ku solamente trabou òf gana plaka. Kon e Sabat manera presentá den e konteksto di siman di trabou ta yuda nos haña e balansa apropiá aki?